Usdud bil jawab marhaban qad qabilna. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah, ya dzi malja, alaika salawatullah. Antal ma'ruf bil judi muqri duyuf, inni malhuf aghithni bihaqqillah. Allah, al-madad ya Rasulullah, ya dzi malja, alaika salawatullah. Antal habibul a'zam sirrul mujib, hasya yakhif man ladza bi Rasulillah. Allah, al-madad ya Rasulullah, ya dzi malja, alaika salawatullah. Antal ma'ruf bil judi muqri duyuf, inni malhuf aghithni bihaqqillah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah, ya dzi malja, alaika salawatullah. Antal habib bi dzikri qalbi yatib, hasya yakhif man ladza bi Rasulillah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah, ya dzi malja, alaika salawatullah. Antal mukhtar bi madhik tajlal aqdar, ajirna min nar bi jahi Rasulillah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah, ya dzi malja, alaika salawatullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. علمنا وشيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Rukun iman yang keenam, di atas tu andakannya tu lah. Rukun iman yang keenam, percaya pada takdir Allah di dalam kejadian tiap-tiap sesuatu. Nah, ini rukun iman nang terakhir. Rukun iman ada enam. Nomor satu, kita beriman kepada Allah. Nang kedua, kita beriman kepada malaikat. Nang ketiga, kita beriman kepada kitab-kitab nang diturunkan. Kemudian nomor empat, kita beriman kepada Rasul. Nomor lima, beriman kepada hari kiamat. Nang keenam beriman kepada qada dan qadar. Lah. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah wal Jamaah itu beriman kepada qada dan qadar, datang seberataan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu timbul pertanyaan, apa itu qada? Apa itu qadar? Nah, itu. Amun kenanakan tuh mengucap rukun iman nang keenam, beriman kepada qada dan qada, ya, qada kedua-keduanya. Ada nang bujurnya qada dan qadar. Nah, itu. Apa itu qada? Apa itu qadar? Nah, insya Allah malam ini kita membahas. Qada itu adalah kehendak Allah. Itu qada itu kehendak Allah. Atau bisa jua arti qada itu sesuatu yang sudah Allah Ta'ala ketahui. Nah, jadi kesimpulannya qada itu bisa iradatullah, kehendak Allah, atau bisa jua ilmullah, sesuatu yang sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu qada. Qadar, Bang. Qadar itu bisa jua takdir. Qadar lawan takdir tuh sama mawon qada wae, ya lah. Sama aja tah. Qada lawan takdir sama. Napa? Yaitu qudratullah, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handak lebih nyaman kaya ini pulang pahamannya. Sesuatu yang belum terjadi itu ngarannya qada. Jadi sebenarnya 50.000 tahun dah takdir kita ini sudah tersusun. 50.000 tahun sebelum adanya langit, sebelum adanya bumi, langit bumi ja kadada, apalagi kita, apalagi makhluknya nih. 50.000 tahun sebelum adanya langit dan bumi itu takdir kita sudah ada, sudah tersusun. Nah, cuma ada nang belum terjadi, ada nang sudah terjadi. Nih takdir kita nang 2000 berapa misalnya? 2050. Mudahan panjang umur nih lah. Itu sudah ada. Nah, tetapi belum terjadi. Nah, itu ngarannya sesuatu nang belum terjadi itu adalah qada. Bila sudah terjadi, ngarannya adalah qadar ngarannya. Nah, itu tah. 2000 apa misalnya 2030. Berarti berapa tahun lagi tuh? 7 tahun lagi lah. 2030 si anu bin si anu kawin. Itu qada ngarannya. Lalu 2030 dasar kawin. Napa ngarannya tuh? Qadar ngarannya. Paham sudah mar beliau, ya lah. Nah, itu. Jadi ngaran qada ini belum terjadi, justru itu kita kada tahu. Ini kada tahu, makanya kita ini hidup menjalani aja dah. Itu adalah menjalani aja. Atau misalnya ini mahayal-hayal nih lah, kada apa-apa kalau mahayal. 2023 Guru Midan tulak haji misalnya nih ya lah. Kadanya tahu ah, daftar aja belum lagi. Ya Allah, kada tahu ngaran fi ilmillah, di dalam ilmu Allah, wa iradatillah, kehendak Allah, kada tahu kehendak Allah kita. Jangankan kehendak Allah, kehendak kawan di higa gin kada tahu. Pina ungut-ungut kawan di hati. Pina mahayal, pina maungut. Kada babunyi, basuara kada. Umbah ditakoni kanapa jadi pina marangut muha, belum dapat kopi jar. Nah, ya Allah. Kahandak kawan aja kita kada tahu. Pada bahigaan tak. Napa lagi kahandak Allah Ta'ala maginnya, kita kada tahu. Tu qada ngarannya. Atau istilah di haulan ya Allah, kada dapat nasi ya Allah. Kena rangut, rangut muha, atau duit apa bulik kifayah merangut muha ya Allah. Soalnya kada dapat amplop gitu. Napang sembahyang tadi el-elan mah kawan maka 50.000 amplop. Inya kada dapat amplop. Cuma indah kalah tadi, indah kada babaju kada dapat amplop. Jar sembahyang jenazah kada baudu jua jar. Ya Allah. Indah kalah. Nah, kesimpulannya apa yuk? Kesimpulannya hidup itu dijalani, jangan dipikirakan. Nah, itu tah. Hidup itu dijalani, jangan dipikirakan. Amun dipikirakan kita mauk kepala. Ya nang mauntal bodrek tuh dua bigi ta. Ada aja kena, ada aja kena episode di mana nang bujang-bujang tuh kawinan seberataan. Ada aja episodenya, kada nang wahinian pang kada. Ada kena episode nang keberapa kah tah. Istilah film itu kan episode nang keberapa kah, nang apa, nang apa tuh di film tuh, nang lakiannya ketahuan selingkuh di episode keberapa kah ya kalah. Ada ta di episode keberapa kah nang lalakiannya meninggal. Nah, itu episode keberapa. Jadi kita nih menjalani aja episode, napa lagi ngarannya tuh, season kah ngarannya tah? Season. Lain teson, ya lah, season atau episode. Tuh ada kena episode di mana nang bujang kawinan, nang susah sugihan. Ya ada kena episodenya tah ya kalah. Padahal kada kelihatan duitnya, sekalinya ada episode kada kita nang memberangkatkan umroh, kita nang diberangkatakan urang umroh. Ada ya wahini nih, wahini nih episodenya kita pang nang tulak memberangkatakan urang umroh. Ya kalah. Tapi ada kena masanya nang kita nang diberangkatakan urang. Nah itu tah, ada kena ta. Man ista'jala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmanih. Jadi dalam usul fikih talah, barang siapa menyegerakan sesuatu sebelum waktunya, menyegerakan sesuatu sebelum waktunya, maka uqiba bihirmanih, disiksa dengan tertegah. Ya belajar faraid kakanakan, di antara penyebab nang menegah daripada mawaris yaitu membunuh. Membunuh nih supaya lakas mati nih. Ini bilanya mati ini nah sorang dapat warisan. Jadi bunuh aja supaya lakas mati. Harau napa? Kada dapat warisan pulang. Hanya handak balakas, handak badadas. Man ista'jala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmanih, balum masanya kawin lalu kawin. Nah, bahaya am. Salah sedikit ya nang di smackdown bini ta. Ya Allah. Nah itu, balum masa behera, balum masa behera lalu dihajan-hajan, napa nang takaluar. Nah itu ta. Atau sama jua, balum masa timbul, balum masa masyhur, lalu handak bamasyhur-masyhur, napa nang terjadi. Nah itu ta. Nah, jadi kesimpulannya 50.000 tahun langit bumi balum ada, itu takdir kita sudah ada, tersusun rapi, skenarionya tuh sudah ada. Jadi kita ini menjalani aja. Kenapa skenarionya tuh sudah ada? Jadi tinggal menjalani aja lagi kayak itu talah. Berhubung skenario sudah ada, takdir kita tahun sekian misalnya ini terjadi, tahun sekian ini terjadi. Jadi jangan salahkan urang lagi. Memang sudah takdirnya nang kaya itu. Nah itu tah. Napa mak, jar, pian melahirakan ulun dalam keadaan miskin, dalam keadaan kada beduit. Apalagi wahini Pertalite belarang, Pertamax belarang. Kenapa pian melahirkan ulun? Jakahnya pang pian jangan melahirkan ulun. Nah, menyalahakan urang padahal sudah ada takdir 50.000 tahun nang belum, 50.000 tahun nang sebelum bumi langit ada atau sudah ada takdir kita. Mahapak lawan kuitan, kenapa artinya pian melahirkan ulun, mahajanakan ulun? Jakahnya ulun jangan dilahirkan dalam keadaan miskin. Nah, menyalahakan urang. Ujar nang kuitan bini, jangan salahakan aku nang mengandung, salahakan abah ikam nang beisi burung. Ya Allah, itu bujur jua. Af'alullah kulluha jamil. Perbuatan Allah itu bagus seberataan. Itu aja tah kita yakini, ujar guru tuh kaidahnya dua, supaya kita nih jangan tapi pusang lawan kehidupan. Napa? Af'alullah kulluha jamil. Perbuatan Allah itu seberataannya baik. Itu nomor satu. Nomor dua, kaidahnya napa? Iradatullah khairun min iradatina. Kehendak Allah itu lebih bagus daripada kehendak kita. Kehendak kita ini, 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 padahal itu sebenarnya ending ceritanya kada bagus. Nah itu tah. Jadi kita yakini aja tah, kehendak Allah lebih bagus daripada kehendak kita. Intinya kayak itu. Ngaran bebinian beisi laki itu kaya apa supaya nang bungas, kaya itu kalo lah. Sakalinya beisi laki kada bungas, nah barangkali itu nang terbaik. Nah itu teh kenapa nyaman kada cemburu sorang. Amun beisi laki bungas putih pulang kaya ulun nih. Ya, olah. Itu lah. Umbah urang kada mamuji, paksa ulun nang mamuji saurangan. Ya kalah, amun beisi laki bungas mah, bapandiran lawan binian sadikit aja cemburu sorang. Ya kalah, atau ada bebinian ma-WA cemburu. Coba bisi laki kada bungas, ada aja hikmahnya. Napa kadida cemburu, urang kada handak jua. Aya marah ha, dipanderi urang kah ya kalah. Urang kadida handaknya jua. Nah, itu tuh modelnya. Kehendak Allah lebih bagus daripada kehendak kita. Ulun pusang guru aja bisi laki kada paingatan. Ya Allah, enggak, kada paingatan tarusnya, ada aja hikmahnya itu. Ada kalau tuh bisi laki kada paingatan. Tulak ke pengajian bawa payung, sakalinya bulik pengajian tatinggal payung. Paksa nang bini manukarakan pulang, ngaran sayang lawan laki nih. Sakalinya napa ujar bini, nah payung lah, ingatakan lah jangan tatinggal lagi nah, ulun sudah nukarakan dua kali sudah. Eh, ayu gampang aja. Sakalinya tulak ke majelis, ya kalah, andak payung di higa, buliknya kada ingat pulang lawan payung. Nang bisi laki kada paingatan. Ujar nang bini, nang sakalinya aja lagi lah, pian lah. Bilanya pian kada ingat lagi lawan payung, ulun kada handak lagi nukarakan. Ya nang laki tuh pian nah maingkuti payung aja di katiak. Wih, di hadapan guru tuh ya nang payung aja di katiak supaya nang ingat nih lawan payung nih. Apang bilang dua kali sudah nukar payung, hilang tarus. Ih, nah payung dikapit. Sampai bulik ke rumah, alhamdulillah umanya eh, payung tabawa bulik, aku ingat. Ujar bini, iih payung tabawa bulik, sepeda pian mana? Misalnya sepeda pulang tatinggal. Asalnya sepeda tabawa bulik, payung tatinggal. Ada ini payung tabawa bulik, sepeda nang tatinggal pulang. Ada aja tah hikmahnya tah ya lah. Ya ada ulama pian ngarannya Ibnu Daqiqil Aid, Daqiqul Aid. Daqiqul Aid itu gandum hari raya. Kenapa? Karena sidin sebelum tulak mahotbah dipasani bini, eh, ingatakanlah nukar gandum gasan hari raya lah, bulik mahotbah nih. Ingatakanlah nukar gandum hari raya lah. Ya nang sidin apa? Daqiqul Aid, Daqiqul Aid, gandum hari raya, gandum hari raya. Waktu mahotbah ya nang tasambat gandum hari raya ta. Ya nang napa dipadahakan urang siapa mahotbah nitu? Daqiqul Aid, gandum hari raya. Nah, itu tah. Padahal handak bisi laki nang sugih pang, tapi alhamdulillah bisi laki kada sugih. Artinya seandainya laki sugih barangkali sorang lain tipe laki. Ya kalah kaya itu tah. Jadi iradatullah khairun min iradatina. Itu aja tah nang kita yakini bujur-bujur, kehendak Allah itu lebih bagus daripada kehendak kita. Jadi percayakan lawan Allah aja. Hidup kita tenang. Kaya kita nang menyupir jua ya, kita bemotor tah. Bilanya kita percayakan lawan supir, kita nih di belakang atau kita di higa, kita percayakan lawan supir, nyaman kawa guring. Amun kita kada percaya lawan supir, ya nah, eh, eh, pir, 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 jar. Eh, eh, pir, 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 eh, eh, jangan tapi laju. Kenapa? Karena kita kada percaya lawan supir. Coba percayakan lawan supir. Kaya itu jua coba percayakan lawan Allah. Nyaman toh hidup kita ta? Coba percayakan lawan supir. Nyaman kita kawa guring, yakin aja sampai ke rumah sakit. Ya Allah, nih, tabrakan sakalinya ya Allah. Nah, itu tah sampai jua, sampai jar saya sampai ke rumah sakit. Atau sampai jua sampai ke sungai, mencirup motornya ke sungai. Umbah dilihati, isanya mesinnya mesin kolotok. Nah, itu adalah. Nah, kemudian ulang, napa lagi? Rukun iman nang keenam tadi, percaya pada takdir. Jadi hidup jangan sangka jahat lawan Allah. Sekalipun zahirnya bala, tetapi di situ ada hikmah nang luar biasa. Napa? Nyaman dosa kita diampuni, kan kaya itu. Bila kita dapat musibah, asal kawa aja kita sabar, maka dosa kita diampuni Tuhan. Pahala ditambah, dosa diampuni, derajat diangkat, kan kaya itu. Cuma kita urang awam ini, ya mun derajat diangkat tuh rasa kejauhan pang baharap, tetapi napa nang penting bila kita dapat musibah lalu kita kawa sabar, itu tanda berarti dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya ada dosa itu nang kada kawa diampuni kecuali dengan dapat musibah. Jadi Allah Ta'ala datangkan musibah itu barangkali Allah Ta'ala handak maampuni dosa kita. Itu hikmahnya ta. Nomor dua pulang napa? Allah Ta'ala mendatangkan bala musibah supaya kita ni kembali kepada Allah. Nya mun kada datang bala, amun hidup nyaman tarus, ya nang kada ingat lagi lawan Tuhan dah. Oh, waktu susah ih aja pang betasbih, tasbih dipakai, bahkan pulang kemana-mana bawa tasbih, bahkan pulang apa, bakakalung tasbih pulang. Ke mana-mana Quran dibawa waktu susah. Sembahyang duha aja bilang 20 rakaat. Oh iya, kalau urang delapan rakaat aja atau 12 rakaatnya 20 rakaat sembahyang duha kada gagampangan waktu susah. Umbah sudah sugih, ya nang tasbih talapas, ampih tasbih diketik, kalkulator aja lagi nang diketik. Ya nang ampih Quran diingkuti, buku otang urang aja lagi nang diingkuti. Sembahyang kada lagi. Nah, lalu Allah Ta'ala datangkan bala pulang. Itu hikmahnya napa? Supaya kembali pulang kepada Tuhan. Kita ini pian ngaran kita nih lah manusia. Mun kada garing, kada ke dokter. Kita nih manusia, amun kada nih awak singkalan kada ka tukang urut. Jadi kenapa jadi garing? Supaya kita ke dokter. Kenapa jadi kita awak singkalan? Supaya kita ke tukang urut. Kaitu jua kenapa kita nih jadi didatangkan musibah, supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pulang. Jadi hikmahnya kaitu. Allah Ta'ala handak mahalau kita, Allah Ta'ala handak napa yuk membawai kita menghadap Allah pulang. Cuma waktu nyaman kita nih kada tahu-tahu lawan Tuhan. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Jadi al-iman bermula beiman, nah, bermula beiman biqadarillah, dengan takdir Allah. Kita nih beiman dengan takdir Allah itu mawarisi dua. Napa mawarisi dua? Nomor satu mawarisi sabar. Beiman dengan takdir Allah itu mawarisi sabar ketika dapat bala. Nang kedua mawarisi syukur ketika dapat nikmat. Nah, itu tah fungsinya tah. Jadi napa fungsi atau hikmah daripada kita meyakini atau beiman kepada takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napa? Sabar ketika dapat bala, syukur ketika dapat nikmat. Handak alim nih lah, kehendak kita kan alim, kehendak kita sugih, lalu terjadi, maka napa amalan kita yo? Syukur berarti itu. Atau kehendak kita alim, kehendak kita sugih, sakalinya gagal, sakalinya kada terjadi, napa yo nang kita perbuat yo? Sabar, itu aja. Jadi syukur lawan sabar. Apa jar? Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi, maha suci Allah, biyadihil mulk, di tangan Allah lah kerajaan. Jadi kita ini sebarataannya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaran ampun Tuhan, terserah Tuhan ai. Ngaran ampun Tuhan, terserah Tuhan ai. Ini nah selendang nih nah. Handak ulun andak di kepala kah? Nah, ya Allah, terserah ulun ai. Jadi napa ngarannya diandak kepala nih? Jadi bolang ngarannya. Handak ulun andak di pinggulu kah? Jadi napa? Selendang. Handak ulun andak di napa ngarannya? Di lantai kah? Jadi napa? Kada, sajadah apa jadi lap, ya Allah. Ampun paguruan jadi padahannya jadi lap, jadi sajadah. Nah, ulun pingsar-pingsar, ya lap jadinya, ya Allah. Nah, itu tah. Ngaran ampun ulun ni tasarah ulun ai. Ngaran ampun pian, ya Allah, baju handak pian apai kah tasarah pian ai, handak pian bariakan kah tasarah pian ai. Kaitu jua ngaran kita ini adalah milik Allah Ta'ala. Handak diapai Tuhan kah? Handak dimiskinakan Tuhan kah? Handak disugihakan Tuhan kah? Ngaran, ya tadi, ngaran ampun Tuhan, ngaran ampun Tuhan. Handak disehatakan Tuhan kah? Handak dibaikakan Tuhan kah? Sama ai sehat lawan baik leh. Handak disehatakan Tuhan kah? Handak napa lagi? Digaringakan Tuhan kah? Tasarah Tuhan ai. Barangkali itu nang terbaik. Nah, itu tah. Jadi kita belajar dengan takdir ini, percaya dengan takdir supaya kita itu sabar ketika dapat bala, syukur ketika dapat nikmat, dan mudah-mudahan kita jangan sampai bahiri dengkian lawan urang. Kenapa? Karena sudah ada takdirnya, inya pun menjalani takdirnya jua. Jadi kita jangan mahiri inya, inya pun kada tahu jua. Nah, itu tah. Kenapa jar? Nya terkadang pian badingsanak gin kada sama. Terkadang nang kaka disugihakan Tuhan, nang ading dimiskinakan Tuhan. Atau sebaliknya. Terkadang nang ading bedahulu kawin, nang kaka bedudi. Ada. Ya nang bayar pelangkahan kah kisahnya tah. Inya ngaran sudah ada aturannya, jadi kita kada kawa manghirii dangsanak, kada kawa manghirii kawan. Kenapa? Inya pun la haula wala quwata illa billah jua, nya Allah Ta'ala jua nang mentakdirakan. Jadi bila kita mahirii kawan, itu sama hukumnya kita mahual Tuhan. Eh Tuhan, kanapa pian jadi manyugihakan inya, kada manyugihakan ulun? Kanapa jadi pian mahimungakan inya, kada mahimungi ulun? Nah, itu jadi makanya urang hiri dengki itu pian ganal banar dosanya. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba. Bermula hiri dengki itu memakan akan kebaikan seperti api memakan akan kayu nang karing. Ada kayu karing, lalu dimakan api, uma lakas banar pian menjalarnya. Kaitu jua bilanya kita ni lah baamal baibadah tapi ada perasaan hiri dengki lawan urang, maka lakas banar hilang pahala, pahala kita tu lakas banar hilang, lakas banar napa tadi, pohon apa, batang nang karing tadi habis dapatnya api. Nah, itu makanya kita belajar rukun iman nang keenam, bahwa takdir itu sudah disusun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita seberataan menjalani ja, jangan sampai kita bahirian. Nang kita hiri pun nya kada tahu jua dengan takdirnya. Nah, itu tah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah mauji, liyabluwakum, Allah mauji siapa nang paling bagus amal kita. Nah, itu dah. Terkadang urangnya sugih, sakalinya sombong. Nah, berarti ini kada ayyukum ahsanu amala. Terkadang urangnya susah, tapi inya kawa sabar. Berarti ayyukum ahsanu amala, berarti itu nang paling bagus amalnya berarti. Nah, itu tah. Urangnya pintar, sakalinya sombong. Nah, itu lain ayyukum ahsanu amala. Jadi seberataan ujian, nang miskin diuji Tuhan, nang sugih diuji Tuhan, nang sehat diuji Tuhan, nang sakit diuji Tuhan. Terkadang nang sehat sakalinya kada sabar. Nah, berarti kada lulus, kada syukur, berarti kada lulus ujian. Atau napa tadi? Nang garing sakalinya inya kawa sabar. Berarti napa? Lulus ujian berarti, ayyukum ahsanu amala. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Takdir, tahu lah pian lah, takdir itu ada dua. Ada ngarannya takdir itu mubrom. Mubrom itu aja kita kada kawa diubah-ubah lagi. Itu takdir mubrom ngarannya tah. Ada jua ngarannya takdir muallak. Nah, ada jua takdir muallak. Muallak itu kawa diubah. Model kaya apa yo ngarannya takdir muallak ini? Anu, ada misalnya di satu negara, ya lah. Ada ngarannya di satu negara bakalahi, batatembakan, sakalinya mati. Lalu nang menembak ini dihukum. Napa hukumannya? Hukuman mati jua, dibunuh. Lalu inya naik banding. Nah, naik banding kah ngarannya tah? Lalu inya naik banding nih, nang cagaran dihukum mati nah naik banding, lalu diputusakan pulang, napa kada jadi dihukum mati, lalu napa? Dihukum seumur hidup. Kada hukuman mati, kada, mun mati itu kan langsung tembak. Ada ini dihukum seumur hidup, tapi kada dimati, tapi sampai mati di penjara. Nah, itu adalah, nah, naik banding kawa diubah. Nah, itu ngarannya takdirnya takdir muallak. Padahal sebenarnya nih lah, jam sekian, hari anu, tanggal sekian, urang itu tabrakan misalnya. Nauzubillahi min dzalik, tabrakan. Sakalinya karena inya tulak itu basedekah, tulak babacaan, tulak baudu, sakalinya kada jadi selamat. Nah, itu ngarannya takdir muallak, kawa dirubah tadi. Itu jua padahal diputusakan sudah hukuman mati. Sakalinya naik banding, lalu ampih hukuman mati. Bah, hukuman sampai seumur hidup di penjara. Tapi kada langsung tembak, kada, sampai mati di penjara. Kaitu jua padahal urang ini sudah diputusakan takdirnya tabrakan. Sakalinya gara-gara inya basadakah, Allah Ta'ala selamatkan. Makanya jar napa? As-sadaqah tadfa'ul bala. Sadaqah itu menolak bala musibah. Nah, jadi bagus nih kita bila handak bajalanan ke mana, kata jar napa, baudu. Ba apa lagi? Hah? Basadakah, ya kalah. Nah, itu tah. Seandainya terjadi jua tabrakan kada apa-apa. Nah, itu seandainya terjadi tah. Berdoa, ya jua tadi. Ya, di motor apa, di motor taksi itu betulisan, "Mudahan pian selamat seberataan," jar. "Mudahan pian selamat seberataan." Saya tabrakan, penumpangnya selamat seberataan, nang mati itu supirnya aja. Kenapanya doanya tadi kaya itu pang, "Mudahan pian selamatan seberataan, kada tebuat ulun selamat," ya Allah. Ya nang supirnya nang mati sorangan dah. Urang nang lain selamatan seberataan. Nah, itu tuh. Ada jua beojek tabrakan, sakalinya penumpangnya kada mati, nang ojeknya mati. Hah, tukang ojeknya mati, penumpangnya kada mati. So imbah dilihati, oh, tangan penumpangnya ke selawar ojek. Misalnya takacak ampun ojeknya mati, ya lah. Kada nang gara-gara tabrakan pang matinya, takacak ampun ojek, ya lah. Ya nang mati kada nang gara-gara tabrakan pang, ya lah. Nah, itu. Ada kisah Nabi Sulaiman pian nih. Napa kisah Nabi Sulaiman? Jadi ada urang di zaman Nabi Sulaiman, lalakian di zaman Nabi Sulaiman. Lalakian ini, ujar nang bini abahnya, "Kita kada baiwak, ambil intalu burung di atas pohon. Ambil intalu burung di atas pohon." Ih, naik ai, ngaran disuruh bini naik, uma pian, abut burung. Kehilangan intalu. Jadi jar burung, "Mun intaluku diambil, kaya apa kena generasiku, keturunanku?" Ya nang akhirnya melapor ke Nabi Sulaiman. "Wahai Nabi Sulaiman, tu nah ada ulun bediam di higa rumah urang, sakalinya urang tadi setiap pagi maambil lawan intalu ulun, kaya apa?" Jar Nabi Sulaiman, "Ayu ja kena aku nang menagurakan." Iya, nang dipanggil laki-laki tadi, dipanggil oleh Nabi Sulaiman. Ya, hunya kurang ikat. Umbah dipanggil Nabi Sulaiman, "Ikam," jar Nabi Sulaiman, "jangan lagi lah maambil intalu burung nitu nah, kasian burungnya malapor lawanku kehilangan intalu tarus setiap pagi, ikam pang maambili." "Inja, inja, inja Nabi Sulaiman, ulun kada lagi, inja, ulun kada lagi mencuntan, ulun kada lagi maambil intalu burung tadi." Bulik ai. Sakalinya isuk hari pulang, ujar nang bini, "Abahnya, kita kada baintalu pulang, kada bisi iwak. Ambil intalu burung di atas." Ujar nang laki, "Ampun maaf, aku sudah bajanji lawan Nabi Sulaiman, aku kada handak lagi maambil intalu." Mbah Nabi Sulaimannya kada tahu jua. Nabi Sulaiman kada melihat jua. Banyak jua nang digawi sidin, kada mungkin sidin mengurusi intalu burung. Ya, nah, akhirnya ngaran, ya tadi, "Wa khuliqal insanu dhaifa," diciptakan manusia itu lemah, lemahnya daripada babinian. Ya Allah, maasi pulang lawan nang bini. Naik pulang ke atas, tumbur pulang burung. Baadu-adu pulang lawan Nabi Sulaiman. Ya, nah, ujar Nabi Sulaiman, "Ma, ni kada kawa ditagur urang ini." Ya, nang jin diutus tuh oleh Nabi Sulaiman untuk menaiki, untuk menjaga pohon tadi. Jadi jar Nabi Sulaiman, "Anu, ikam lah kutugasakan jin badua, bilanya laki-laki ini naik pohon, ambil batisnya, gugurakan ke bawah." Kaya itu ai lagi, betegas. Napang dipadahi pina inggih, inggih, inggih aja, unggut-unggut aja. Manggawi kada jua, ya Allah. Jadi ditegasi ai lagi kaya itu nah. Kada gampangan jin jadi satpamnya. Jadi bedua pulang jinnya nih. Akhirnya nang laki-laki tadi pagi, ya tadi ngaran apa yo? Anu, ini bila sudah sekali itu model nyanyat akhirnya. Ya nang handak naik pulang, tetapi pian umbah keluar rumah. Nih handak keluar rumah nih lah, handak keluar rumah. Nah, jar jin sudah, ya, kita siap-siap sudah, kita tarik batisnya, ya lah. Sakalinya umbah keluar rumah, ada urang nang meminta-minta, handak minta makanan. "Hadang dulu lah, ulun masuk ke dalam maambilakan makanan." Umbah diambilakan makanan tadi, julung, lalu nang pengemis tadi berdoa, "Mudahan pian disalamatakan Tuhan hari ini," jar. Itu tah, "Mudahan pian disalamatakan hari ini." Umbah itu naik, umbah naik, ambil pulang intalu tadi, bawa pulang, masaki pulang, makan pulang, tumbur pulang burung. Jadi ujar burung, "Wahai Nabi Sulaiman, nah diambilnya pulang intalu ulun nah." Ya nang dipanggil jin tadi. "Eh, kenapa ikam jadi kada menarik batisnya? Maka ikam sudah diamanahi, maka ikam sudah aku suruhakan menjaga pohon ini." Bilanya laki-laki tadi naik maambil napa ngarannya? Intalu, tarik batisnya. "Kenapa ikam jadi kada, apa ngarannya, kada menarik?" Ujar jin, "Kaya apa ulun handak menarik? Inya waktu naik itu disertai dua malaikat." Nah, jadi jin tuh kalah jua lawan malaikat sebenarnya, ya lah. Jadi Kaya apa ulun handak menarik? Kenapa? Karena waktu inya naik, malaikat mendekeng inya. Malaikat jadi bodyguardnya. Kenapa yuk jadi malaikat melindungi? Karena laki-laki tadi napa? Sebelum naik bersedekah. Nah, jadi penting kita tuh handak melakukan sesuatu bersedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Padahal nih cagaran sudah nih handak ditarik oleh jin. Cuma karena inya bersedekah, ya nang kada jadi jin menarik tuh kada kawa. Bodyguardnya hebat. Yalah Nabi Sulaiman, apa Nabi Sulaiman jar malaikat. Nah, itu. Nah, justru itu dengan adanya takdir muallak, maka kita hendaklah baamal. Jar Nabi, "I'malu, baamal." Ya bujur pang takdir itu sudah ditentuakan. Amun nang alim, alim aja jar, biar kada belajar. Amun sugih, sugih aja jar, biar kada beusaha. Kan kaya itu tah. Inya tapandang takdir mubrom. Nang kita pandang itu adalah takdir muallak, bisa berubah. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Tiap-tiap kita itu dimudahkan apa nang dijadikan inya. Bilanya inya telah misalnya takdirnya dasar alim, dasar cangkal jua ai belajar. Amun memang takdirnya kada alim, dasar kada cangkal jua ai belajar. Guru bekesah, guru sidin beceramah, diambili urang bemotor, betaksi. Jadi ujar nang tukang taksi tadi, ujar nang paman taksi tadi, ulun guru ai jar, ada bisi kawan, kawannya supir jua. Nah itu tah. Jadi supir ke supir, ke guru, guru ke ulun, ulun ke pian. Nah, sanadnya tah. Jadi ulun ada bisi kawan supir. Nah, kemudian supir taksi nih. Kemudian anu nang supir tadi bakawan lawan Guru Bakri jar. Almarhum Guru Bakri nih. Jadi ujar nang si supir nang kawan ulun tadi, cucuk aja pang Guru Bakri itu jadi guru. Kenapa? Inya sidin tuh bertongkatkan polpen, bercerminkan kitab. Ke mana-mana ada polpen, ke mana-mana ada kitab. Cucuk aja alim. Lalu ujar nang kawan ulun tadi, cucuk aja pang aku kada alimnya, aku rancak maakal sekolah. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Bilanya ikam dasar takdir alim, behimat tuh belajar mulai wahini. Bilanya ikam kada behimat, berarti ikam memang kada ada takdir alim jua kena. Nah itu tah, behimat tuh mutalaah, behimat tuh mahapal. Bilanya urang sekarang behimat belajar, behimat mahapal, itu ada takdir alim tuh kena. Nah itu, tapi mun nang wahini maakal sekolah, padahal kada garing bapadah garing, sakit jar parut dipicik nyata ai sakit ya Allah. Sakit jar parut dipicik nyata ai sakit. Mbah pang napa? Dasar kadada takdir alim jua tah, makanya kada belajar. Nah itu tah, makanya kada belajar. Jadi tetap kita berusaha, jangan jadi jabariyah. Jabariyah itu mailung larut pang, ilung, ilung, ilung larut. Ke mana banyu membawa ilung tuh, napa bahasa Indonesianya tuh ilung? Enceng gondok. Malah enceng gondok. Nah, mailung larut, kadada usaha napa-napa. Handaklah alim, handak. Cuma belajar kada. Ya Allah, handaklah alim ja boh. Penyaringnya handak alim, cuma belajar kada. Ada urang pian datang ke guru di Martapura. Anak angkat sidin jua sebenarnya. Jadi ujar urang nih melaporkan lawan guru tadi, guru, guru tuh anak angkat pian tuh guru kada tapi sekolah. Nah, itu tah. Akhirnya lawas kada beelang ke wadah nang guru tadi, nang urang nang kada sekolah tadi. Tapi ngaran bulik kampung, lalu ujar kuitan, nah julungakan lawan guru anu lah. Abah angkat ikam tuh julungakan lawan guru anu, paksa ke rumah guru tadi. Akhirnya guru minta maaf, ulun minta ampun, ulun doakan ulun guru ai, mudahan ulun pendapatan lawan ilmu. Nah itu tah, pada urangnya kada sing sekolahan nih. Mudahan ulun pendapatan lawan ilmu guru ai. Ujar nang guru tadi, aku kada handak mendoakan ikam pemahaman lawan ilmu. Aku kada handak mendoakan ikam paham lawan ilmu atau pendapatan lawan ilmu. Aku kada handak mendoakan, menangis. Mbah pang guru kaya apa ulun? Aku jisin mendoakan dulu nomor satu mudahan ikam cangkal sekolah. Nah, itu aja tah. Kenapa sia-sia mendoakan mudahan dapat ilmu, paham lawan ilmu, sekolah aja kada. Jadi aku mendoakan jisin mudahan cangkal dulu sekolah gitu tah. Bilanya cangkal insya Allah dapat aja. Man jadda wajada, barang siapa bersungguh-sungguh pasti dah dapat. Nah, itu tah. Bujur jua. Jadi sini aku kada handak mendoakan ikam supaya paham lawan ilmu, kada. Aku doakan ikam mudahan cangkal dulu sekolah. Bilanya cangkal dapat aja kena tah. Nah, itu. Nah, jadi apa ngarannya, masalah takdir ni kita kada tahu. Ngaran tadi kehendak Tuhan, ngaran ilmu Tuhan, kada tahu, kada tahu nih nih. Nang bubuhan pondokan nih pina taguring aja mengaji. Ih, sangnya bisi bini empat. Ya Allah, ada gampangan kalah paguruan gitu lah. Nah, kada tahu kita nasib seseorang. Sakalinya sugih, bemotor pulang, emang ada gampangan nih. Itu tambah datang napa? Motor Alphard di hadapan rumah paguruan. Ih, uma jar. Motor ikam kah? Kada jar, ulun nyupir jua jar. Ih, mati tadi motornya sorangan. Nah, kita kada tahu takdir manusia. Jadi tetap aja kita baamal, tetap aja kita begawi, tetap aja kita belajar bujur-bujur, sungguh-sungguh. Jangan sampai tadi mun Allah Ta'ala handak maalimakan, alim aja bujur, biar kada belajar. Amun Allah Ta'ala handak mamasukakan ke surga, masuk aja jar, biar kada baamal. Nya sudah ditentukan jua takdir kita. Nah, ini salah ngarannya, jangan sampai kita jadi jabariyah, tatinggal amal. Terakhir tapian lah. Ya Ali, jar Nabi. Anu, ada urang datang wadah Sidina Ali. Ya Ali, wahai Ali, akhbirni an qadarillah. Coba pang padahakan ulun tentang, kesahakan pang tentang takdir Allah Ta'ala. Jar Sidina Ali, tariqun muzlimun la sabilalah. Masalah takdir itu adalah jalan nang gelap, nang kadada jalan untuk ke sana. Kada tahu. Ngaran kehendak Tuhan tadi. Kita kada tahu. Soalnya betakon pulang, akhbirni an qadarillah. Yo asih, wahai Sidina Ali, habarakan ulun tentang takdir Allah. Ujar sidin apa? Bahrun amikun la talujjuhu. Takdir itu adalah seperti lautan nang dalam, nang ikam kada kawa menyelami. Artinya kada tahu. Kada tahu. Betakon pulang, akhbirni an qadarillah. Habarakan ulun daripada takdir Allah. Ujar Sidina Ali napa? Sirrullah la tafusyuhu. Takdir itu adalah rahasia Allah. Takdir itu adalah rahasia Allah. La tafusyuhu, jangan ikam mengorek-ngorek. Pokoknya serahakan ke Tuhan aja tah. Kita tugas menjalani aja. Cuma ingatakan, mun memang dasar takdir alim, dasar cangkal wahini belajar. Nah, itu talah. Nah, kemudian ulang. Rukun iman yang keenam, kita ulang, percaya pada takdir Allah di dalam kejadian tiap-tiap sesuatu. Syahdan. Yalah, sambungannya itulah, kehiga lah, halaman 13 nih lah. Syahdan. Lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui akan hal ihwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti ini kena kita berkisah tentang Rasulullah pulang. Apa? Wajib atas tiap-tiap mukallaf. Mukallaf itu artinya urang nang balik dan berakal tu mukallaf. Urang nang diberati, mukallaf tu diberati. Diberati sembahyang, diberati puasa. Cuma Allah Ta'ala menyuruhkan itu manfaatnya bukan gasan Tuhan, tapi manfaatnya gasan kita. Guru tu lah menyuruh, "Eh, rajini belajar." Apakah manfaatnya gasan guru kah? Kada, gasan si santri jua ai. Nah, cuma ngaran kita tadi bahanu dipaksa, ya nang jar Tuhan napa? Ikam bila kada sembahyang, napa? Ujar Tuhan. Napa jar, masuk neraka, ya Allah, satu kali sembahyang aja kada sembahyang 50 tahun kah, 50 tahun kah atau 50.000 tahun? 50 tahun leh atau 500 tahun kah, ulun kada ingat lagi nah. Bila kada sembahyang 500 tahun dalam api neraka. Bahkan bila kada sembahyang napa di dunia, ya nang usaha kada beberkah. Nah, itu tah, usaha kada beberkah. Banyak aja dapat duit, cuma berkahnya kadeda. Kenapa? Karena kada sembahyang. Nya ada jua orang sedikit dapat duit, cuma nah, kawa menyekolahkan anak, kawa membayari SPP anak, kawa bersedekah. Padahal penghasilan sedikit aja. Kawa beumroh, kawa behaji. Ada nang urang pian bejual gorengan, siapa ada gorengan 1.000 aja, 1.000 rupiah gorengan. Sakalinya setiap tahun kawa behaji. Nah, setiap tahun kawa bahaji, sanya bejual gorengannya di Mekah. Ya Allah, itu tenang ya. Ya nang setiap tahun kawa bahaji itu ya Allah. Nah, itu. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala tuh nah sayang lawan kita. Bila kada sembahyang lah, nyatakan usaha ikam diangkat keberkahannya. Sawat dipaksa nang kaya itu, kaya apa kisahnya? Padahal manfaat sembahyang tuh bukan gasan Tuhan, gasan kita. Cuma sawat dipaksa nang kaya itu. Kaya itu jujur guru, ikam bujur-bujur sekolah. Ya lah kasih, nang mana kada sekolah, ada hukumannya. Padahal sebenarnya inya bujur-bujur sekolah kah kada kah, manfaatnya gasan inya jua munnya bujur-bujur. Inya kada sekolah, rugi kah guru? Kada ada rugi jua. Jakanya kada sekolah misalnya SPP kada bayar, nah itu am rugi ya lah. Ada ini biarnya kada sekolah, biar bulik kampung setengah bulan kah, rugi lah, kada rugi. Cuma memadah itu nah, jangan tapi lawas bulik, kenapanya gasan nang si santri nini jua. Nah itu tah. Nah sudah tiga situ gin kita bahasa, kita mengetahui hal ehwalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala